Morning ndine Jack nde takumananso pamacheza ali right. Kwatanganidwa tu kumalawi. Very busy country. Ndizonse zomwe zochitika za makampeni chanjani. Koma ife macheza kupitirira ndiye nkhani zingapo monga mwambo wathu wa macheza ndiye inu takwirani chakumwa ine changa chili mu tumbler blue tenticheza ne nkhani yoyamba tentipite kugana nakamba nkhani yomwe inachitika kugana banja lina la amutaga linachoka ku Switzerland after kukhala ku Switzerland zaka 30 kugwira ntchito kumene kuja kuseva ndalama anamanga nyumba wao kwa Accra anabwirira kumene ndakupanga retire abambo anayenza ka 69 akazawo 62 chinyumba chabwino anayikako CCTV ndi anabwerera anapezeka kuti tsiku lina anapanga host anthu kangati kapate 8 anthu 7 anacheza anthu achadapita usiku kunabwera munthu wachifwamba ndi matupi awo anazapezeka sona polisi akhala kufufuza kunena ndi wapanga chipongwe chindani ndi zimavuta komano akuti nyumba mwathu anasiya CCTV anayikamo CCTV ndi akuti munthu anaonekadi ndithu anavala chimaski chake anabwera nyumba analowa atapeza abambo amalalatira mene amabaya ni mpeni amalalatira amauza kuti inuyo munali kunja mwanjoya kumene maphunzisa ana anu anaphunzira anachita bwino ife yetu ngovutika kuno ine ndine osaphunzira chifukwa chani pacha inuyo nkumabaya machilomveka malalata sonchizungu osati sonjango chakwawo kunena kuti munaphunzisa abale anu ifenso munatiphunzise ana anu ndophunzira ife yetu kuvutika kwayi kenako ngwamveka kwaitana amayo atanalali upafa amasamba kwaitana kuti amuna anu avulala tabwera nuzatani zathandiza koma mapeto ake anabayaso amayo anaphause awiri ngoti apolisi sakutha kumpanga identify munthuyo koma ayika zithunzi zake atavala chimaski chakecho ndi mawu ake ndi apempha anthu kuna kuti amene atakwanitsa kumpanga identify kapena kuthandiza apolisi kuti amugwire ampasa $14,000 ndi mwina izo zithandiza kudabwisa kunena kuti sono munthu kukwiya chifukwa chakulimbikira kwa anthu ena ayo alimbikira zawo aphunzisa ana awo achita bwino ndi munthu zikalalatira kunena kuti ife tikuvutika bwanji inuyo mbuchita bwino zovuta kuzimvesesa koma akuyenda okha mene zikumvekera kwena okha munthu otadziwana naye kapena so chibale amene oti mwina amafira entitled kuti awawa akwena kuti thandiza ifeyo sort of koma zosakhala bwino nkhani imene inali update chabe ya ku Ghana ndi banja la amutaga ndi nkhani ina ku China marobot awo amapanga humanoid robot zokhangati anthu apangano yomadzisintha yokha batire kunena kuti achika batire chochaja achidzipanga somwe chikupangacho batire chalikamata chikumanyamuka chokha kwadzisintha batire zopyara akachidzichita so zizitazo batire dakaita pa nkhondo man versus robot besa muzidalira kuti chifa batire koma ngati chikukadzisintha chokha batire simazitaluzi koma iyo update chabe video yake iyi chikudzisintha chokha batire imeneyo ndi update ina ku Thailand ayamba akumenyana ndi dziko la Cambodia. Maiko anamba kumenyana over 100 years ago, akumenyanira na malo apa border chifukwa chonena kuti France
inatenga Cambodia, iti Cambodia inalanda France. Nde France inadula malire pa border kunena kuti mbali iyi ikhala Thailand, mbali iyi ikhala Cambodia. Koma vuto lake ndionera kuti sanadule bwino malo, anapezeka kuti tempo imodzi ya ku Thailand anapeza kuti aisi ya mbali inayo tempo yoti aini achewa amaidalira. Nde nthawi zonse amati akati afune kuchita claim tempo ija amayambana. Ena amati yayi ndi kwathu, pamene nawo kuti yayi anthu anadula udyo malo tempo yo ndi yakwathu. Nde zitopotopo zake zili around nkhani zilizo zimenezozo. Fortunately kuti sanadule bwino malireyo, ndi anthu amakhalira kuyambana. Mu May anayambananso, mu 2008 anayambananso, ndi apa kuchokera pa 24 July anayambanso kutani kumenyana mpakana amwalira anthu 15. Anthu pafupifupi 130,000 athawa muderalo chifukwa chonoti akugendana ndi zida. Nkhondo yonena kuti sikuyenera kuchitika kwenikweni, si nkhondonso yoti nkuyenera kuti nkhondo, tikozongoti ma tensions around pa border area zikadapitirira aliyense akupanga blame nzake mbali iliyonse kuti olakwa ndi awa. Ndetimva kuti bola isapitirire kusanduka nkhondo. At the moment si nkhondo yochita kuti nkhondo. Yo update ya ku Thailand and Cambodia. Pamene ku Ukraine Zelensky zawavuta chifukwa chonena kuti anthu awa awaukira usati zocheza. Eti ngani zinambamveka kalikali za corruption ku Ukraine. Corruption ina imagona pa ndrama zomwe zimabwera kuchokera maiko ena amene amapanga donate zokulira zida zijani zonse zija. Anthu amakhalira onena kuti ndama situ kuona kuti zapita kuti. Nde ali ndi mabungu yawo kwa anti corruption bureau janjani. Nde kwapezeka kuti akutulutsa lamulo lothetsa mphamvu mabungu othana ndi katangale. Nde anthu akuya kwa basi, ndipo anthu akupanga mademo ali m'misewu ndi maprotesta akulu kwambiri chambire ni ulamuliro wake. Izo nde zikuchitika ku Ukraine, onjezekerabe anthu kuhaukira ndani, kuhaukira president wawo. Update ina ndi ya Russia. Ndege ina ya Russia yagwa ati inanyamula anthu 49, ena kuti inanyamulanso macoffin kayimapita kuti yapezeka kuti imayenda bwinobwino, imafuna kukatera nde imakanika kutera, yayesera kutera kangapo ma approach yangapo yakanika nde inakhangati yabwerera kuti ikazungulire ibwererenso ikatere. Koma pobwereranso po mpamene atani inakhangati anthu sakuyionaso, ndi amanena kuti ya ndege chasowa kenako ayipeza kuti ikuyaka mu mthengo mwina mwake kuti atani yagwa, ndipo anthu onse atani athera pomwepo. Ndege ngozi lately it's just a bit too much. Nthawi zonse kumakhala kuti ndege zosakhala bwino. Munkhani zina anasa atulusa ndege yawo yanyuwani akuitchula kuti X-59 quiet supersonic. Dayoneni ndege kutsogoloko ngati kubaya, koma akuti it's quiet, sungayimve olo idutse pokapoka muna uchite kuiona. It's so fast, supersonic speed. Aitulusa ndipo akuipanga test panopo, ili ma testing phases kuti aone ngati itambe kugwira ntchito mene akutani akufunira. Ayikonza kuti ikhale yochepa phokoso kusiyana ndi Concorde, chifukwa anthu pacha Concorde anadana nayo kwambiri. Imati ikanyamuka kuphatikiza sonic boom chimakhala cha phokoso kwambiri chikamadutsa. Nde iyi ndiyo panda phokoso, komanso kunsongako awipanga kuti ikhale yosongoka choncho kuti izithana ndi ma shockwaves, kuti ikamaumbana ndi mphepo mene iliyo pointed choncho mphepo ichezi ngati yangodutsa ukangati ngosalaza kwinako sizikumana ndi ma turbulence ambiri chizingothamanga. Akuti speed yake ndi 1.4 Mach, imene ili 1510 km/h. Akuti zinyamuka kuchoka ku London ukafika ku New York in 90 minutes. Kapena mwina tingafananiza kuti mwina kuchoka ku Lilongwe kupita ku London in 1 hour. Nde ulendo wake wa fast, ngopezeka kuti wangoti kwakafika. Ilibe windscreen kapena window kusogoloko nkovindikira. Akuti anangoika makamera kuti adziona kutsogolo through makamera awo zopyatu kuti
uziyenda ulendo opanda window iti. Engine yake ili pamwamba pansana pa ndegeyo nde ili mu testing phase chifukwa choti afuna amve feedback kuchoka kwa anthu masites amene atadutse chani kunena kuti akuziona bwanji. Eti imeneyo nde update ya X59 Quiet. Nde kwa lero titerepo mpatisa chilukitseka gamdiwa tacheza mukhale ndi madzulo opambana zikomo kwambiri.